Kouma an eta darestasion, mo gagn linpresion ki le gouvernman pe fer diversion. Parski nou ena konferans de pres, nou ena rali ki pe prepare, inn fer nou perdi nou letan, inn dir nou al nou lakaz pou kalme lasitiasion, mo panse. Si ti met Rama avek mwa, nou ti pou ferme, petet pa ki nou ti pou ena dan lepei. Pou al met mosion, pou al met kosion divan mazistra. Me, inn pran mo portab. Me seki mo konpran, mo zenn avoka ki mo ena, Hafiza, linn debriye. Me selman nou pa'nn konpran, eski nou an eta darestasion ouswa nou lib? Pandan 2 er tan, nou pa'nn sorti dan biro, nou res mwa avek avoka tousel dan biro, pe atann desizion pou vini. Desizion vini, dir nou sign enn papie. Avoka inn lir papie la, mo pena linet ar mwa, mo pa'nn kapav lir, mo zis signe. Desizion depi lao. Desizion depi lao. Apre 2 er tan, desizion inn vini, inn dir, be, ale, al lakaz. Demin vini pou al lakour, pou al met mosion de bail. Donk, mwa, seki mo'nn konpran zordi, mwa, nou'nn al manifeste pasifikman, pa finn ena okenn derapaz, akonpagne par plizier o grade de lapolis, SSU, bann CID, pa finn ena okenn derapaz, tou inn retourn dan lord. Azordi, vinn aret mwa sa kalite la, vinn dan lakour kot mwa enn dizenn de ofisie CID, pran mwa ale dan lari Lape, tou dimoun inn mase, inn get sa. Finalman, mo vinn la, nou pa kone si pa nou under arrest. Kontan, si kamarad Raouf res andan, dir li gard li, kontan. Rama rant andan, kontan. Bibi rant andan, nou res andan. Nou kapav reste, nou. Nou repoz inpe parski nou travay toulezour. Me si nou fer sa, be deor nou donn zot sans. Donk, demin, mo fer enn apel a tou dimoun. Arete nek zis klik, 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 klik. Si ena pou fer kontribision pou bann kamarad sorti lor kosion e a kontign amenn konba, ou bizin koumans kapav met lame dan ou pos e napa sinpleman nek krwar ki sa bann kamarad la, zis zot, zot bizin lager, vini gramatin tanto, gramatin tanto, a tou ler, nou pe lager, tou konba nou pe lager. Pena manze laba, nou konba. Pena lot pou lot kote, pe gagn problem ar patron, nou konba. Devinn lor sa zafer an eta darestasion ou pa. Ou pa kapav, kan dir ou vini aster la, kan pou montre, ou pa pran enn desizion pou gete swa ou kapav ale ou pa. Li bien kler ki lapolis bizin dir nou o depar mem, eski ou an eta darestasion ou pa. Parski se konsernan liberte mouvman. E la, seki nou fer, nou fer demann avek lanketer, donn nou lalis bann dimoun ki zot bizin, dan plas bizin al rod bann dimoun la, pou nou resi a interier, tousa. Demin, nou gagn ke kat non. Nou kat non pou demin, epi nou osi nou gagn, nou gagn Alexis, nou gagn Barbier, epi nou gagn Philippe. Amenn sa kat dimoun la, e par laswit, kan pou dir nou amenn leres, nou amene. Aden finn donn so defans, finn donn so bann repons a bann kestion, e demin, Misie Valayden, a 9h30, bizin retourn kazern isi pou ki MCIT, MCIT vedir Major Crime Investigation Team, MCIT, Major Crime Investigation Team, kapav kontigne zot lanket e posibleman pou pas Rama lakour demin pou enn sarz provizwar. E avan nou kit le lie di kazern, ena ASP ki ansarz MCIT finn dir mwa pas mesaz a trwa kamarad ki bizin vini demin. Trwa kamarad la, se Ivan Bibi, deziem se Profeser Narsinghen e trwaziem se Misie Barbier. Alor, sa trwa personn la pe et konvoke demin pou kapav eklersi MCIT lor zot lanket ki pe fer demin. Me nou pa bliye ki tou sa batay la, tou sa represion la, se le twal de fon, se nou pe lager pou liberte, liberte dexpresion, liberte pou bann radio, pou Top FM, pou Radio Plus, tou bann radio, zot drwa pe koumans et afekte. Se sa, nou pe amenn enn konba pou laliberte, pou ki ena demokrasi. E dan tou konba, ena represion. E seki nou pe trouve mintnan, mo espere ki lepep leve pou ki nou demokrasi res vivan. Mersi.